Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. She doesn't even look as she used to when I was managing her, so she can just, She doesn't even look as she used to when I was managing her, so she can just, She doesn't even look as she used to when I was managing her, so she can just, She doesn't even look as she used to when I was managing her, so she can just, Awe kwena eh, chabulanda sana chabulanda sana nga namona efyo banamayo baleisalula bene baleisalula bene mutale mwanza abashamwishiba bwino bwino mule muleka fye mutale aba pabili chimo no mukaladi akwata lesi ya chibemba akwata na lesi ya kuchipata uku ni mwanza futi ni mutale mutale lya chibemba mwanza ya ku eastern uku nomba mutale ali amashiwo yobomvesha okutila ati eh, alanunke misu umwanakashi umukalamba munobe okubomfya amashiwa yakutila ati alanunke misu that is a disrespect itself imwe bana mayo murefu ayaba abaume okula mipere mikinshi wao muleisalula so ulyo munobe ulyo munobe wayeba okutila ati alanunke misu abantu nga naikala pamo nabo bakalafwaya baumfwa kutila ati tumvere nemyona chikalatengeresha kwati kulo baleipika efisuma okumfwa efe imisu, imisu alenunko mubiyo ija misalula 100% umusalula okusalula moneni mwe bantu efe tamwaishiba fyakutila ati ifwe fwe bantu tatwapusana twapusana fye mitima n'amatontonkanyo inkanda imo ine imisu ishili muli uyo wine oyo olebwa okutila ati alikwata emisu naiwe wine emisu shena naukwata naine wine pano emisu nalikwata elo emisu nga shafuma shilanunka nifyo fine shaba mumubili mumyesu so tetubi ufike pa extent yakwewa munobe okutila ati alanunka emisu imisu shonse bonse twalikwata nangula wasundila muli chembala eh? wasundila muli chembala emisu takuli mukaladi musungu wasunda ninanikane awe nga wasundila fye misu muli chembala uluchero expect misu kununka e nature ya misu efyo bachipanga nomba mulefu amwe bantu muletukana na pa social media mulelanda okutila ati namwe bene mwe bayitwalako kuli mutale fumeniko namwichilwa okutila ati mutale mwanza efyo aba nififine alalanda palya twale umfwa lwakwananikane pabuka ekyongo naiwe wine wayitwalako chinshi echo mufaya ni companionship nshi mufaya mutale umfa mayo friendship nga yakana tabatukana nawe friendship nefyupo filapwa nama relationship ya boyfriend na girlfriend yarapwa nomba te ulolwa kutila ati chila onse omwangalapo nankwe kano mwatukanana chila lyonse kumva so napa pene nga twamona fyati mutale nabekatishane na chite tukomfako muzakamvera muzakamvera abo efyo chikalaba fye nga twamona omuntu na mutale mwanja nichitwaichi bati awe aba ukoko bali anatuchita na profesa yukuti ati file akunsede awe tafile wame efyo abaume bala misalula chani ukukula kwena tuleya tulekula twilabwerera kunuma tulemona amayeji yakweba pwe muno umunobe efi wachite efi nefi fimwe fintu ee nga mulekala bwino efyo fine tamu tamukabira bakumipera business it's okay but mwe bantu lekeni ukuisalula ati banamayo banamayo mulalira nomenya disrespect but mulechita disrespect mweka umunobe omweba ati alenunka emisu mukalamba uli oleba uli alikwata boyfriend limbi bali mukobekera so ulefayo mulume wako nomba alenunsa fye misu nga isapa ale alefaya ale ale chijeji mm, iwe imisu ishalera ndapo mutale shilenunka you are nunking misus misus is nunking imisu shilenunka imisu shile efyo alefa abale chito munobe. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.